Pernah ngebayangin langit tiba-tiba ngejatuhin ikan? Di sebuah kota kecil bernama Yoro di Honduras, fenomena aneh ini udah terjadi selama lebih dari 100 tahun. Warga lokal nyebutnya Lluvia de Peces, alias hujan ikan. Setiap tahun, biasanya antara Mei dan Juli setelah badai besar, ribuan ikan kecil ditemukan bertebaran di jalanan dan halaman rumah. Padahal kota ini jauh dari laut. Gimana bisa? Sampai sekarang para ilmuwan belum sepenuhnya ngerti penyebabnya. Ada yang bilang itu efek badai air, ada juga yang percaya ini mukjizat. Mau tahu lebih banyak fenomena aneh dunia kayak gini? Jangan lupa like, komen, dan subscribe, ya!